Leitung bup a om Zomite, Zogam Thak America panin ah khatvei Zomi Innkuan Executive Director ka hihna tawh dam maw ci-in ah na khut taklam uh lenin hong nohset ing. Tuni takin ah Zomi Innpi lamkhawm ni cih thulu tawh America ah Zomite khuapi Tulsa ah Zomi Innpi thak ding a hoih mahmah geelna lamkhop nading tua tawh kisai tangkona tuni takin ah kizom kik thei ding. Tuni takin ah online ah na etsak khempeuh, live ah na en khempeuh, live khit ah en khempeuh dingte zong Zomi Innpi lamkhop nadingin hanciamin tha la khawm ding hi hang cih a masa in ah tuni tak hong nohset ing. Khristian Pasian thu um i hih mah bangin ah i vai khempeuh Topa tungah apna hun, thungetna hun nei ni in ah, tua zawh ciangin ah a banah paito ding hi hang. Thungetna, apna hun, apna nei ning. Topa Pasian, leitungah minam tuamtuam na bawl a, Zomite zong minam khatin nong bawl manin lungdam hong ko. Nangma hoihna, nangma hehpihna tawh America ah Topa, Zomite 30,000 bang tengin nekzonna gam thakah Topa ka minam uh, Topa, a kilam nadingin, ka minam uh a zun dingin, a puah dingin nangmah in vai tuampi khat nong neisak a, tuni takin zong Topa ka minam bup un ah, aw America ah innpi khat neih nading makaite in ah, Zomi Innkuan USA makaite geelna tuni-in ka mipihte kiang uah tangko ding ka hih manun, nangmah in a za a thei mimal kim in Topa, nangma kiang pan hong pai thupha tawh innpi lamkhawm dingin lungsim ngaihsutna, itna, deihsakna, nangma dingin ka minam uh ka zunna ahihna vaipuak nei ciat dingin nangmah in ka lungsim ciat uah nang sem in. Tuni tak a Topa thugen ding a, Topa thugenpi ding Pu Cin Sian Thang nangman ah thupha hong piaksak ngiat ta in. Nangman a muk a kamte hong zatsak in. Innpi ka neih uh a thupi dan le nangma lemgel ahihnate tuni takin nangman a kithawina bangmah in ah suakta tak a kigen theih nadingin nangma ompihna kong ngen uh hi. Topa, tuni takin nangmah in ka chairman pu, board chairman pu hi-in, Topa, aw board member te hi ta leh nangma hoihna sungah Topa hong tonpih in, bek tham loin media hong sepsak pu te zong ahi ta leh nangman ah Pu Pau Mung hi in, aw nangma hoihna tawh Topa, vaite hoih taka ka zawh theih nadingin thupha hong pia ciat ta in. Na hehpihna khut ah ki-apin ka hun khempeuh Nazareth mi Jesu min in na khut ah apin thu kong ngen uh Topa Pasian aw. Amen. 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 A masa pen in ah, tuni takin ah Zomite in innpi ding lam ding hih laitakin ah i board chairman pu in ah, innkuan tapasal hoih mahmah Zogam tangval thak hong neih manin ah nakpi takin ah, building committee panin ah khutbetna tawh lungdampihna a nei masa hi ziahziah ni le. A min pen Kham Sian Lian. Kham Sian Lian. Guite maw? Tang Kham Sian Lian Guite hi ei. In a min pen ah, a beh min guang pah lian ei ciang a kei deih dan tawh kituak lian. In Zomite in ah, min i phuah, nau min i phuah ciang i beh min hel hamtang ding maw, a tawpna ah. Tua pen, Mangkangte in ah, your father last name a cihcih pen uh, na beh min uh bang hiam a cihna uh hi in ah, father last name pen ei given name min tawp hi lo in ah, i beh min hi cih. Tua beh min i koih tek zel ding cih. Board chairman pu lungdampih hang. Tua ciang ah tuni takin ah lungdam mahmahna, tuni takin ah Pu Cin Sian, Zomi Innkuan Atlanta President thugen dingin ah hong kihel thei ding ahih manin, hong kihel thei ahih manin lungdam mahmah, hun sawtpi panin ah i ngimngim le i helhel in ah tung thei manin lungdam mahmah hi hang. In amah tawh kisai zong, amah muakna zong hong neihsak ding tuni tak i vai khempeuh, hun masa Board Chairman Pu Lian Tuang khutbetna tawh muak hi ni. Hello, ei, lungdam ei, ED Pu le tuni a hiah committee te zongin ah thugenpi ding Pu Ci Cian i kimuh theih manin ah Topa tungah lungdamna ko masa hang. Tua bek tham loin ah live a na ngente, tu lian laitak a ngente ta le ngen lai dingte tungah zong lungdamna thu ngen nuam masa ngei. In ah i theihsa dan in ah Zomi Innkuan USA in ah a beisa in innpi kinen, innpi cih pen residential hi in ah mi inn ahih man bangin ah zum dan, office dan a kizang thei lo. In ah tu in ah commercial ah i laih zawh nadingin ah kihanciam laitak hi mah bangin ah USA gam sunga om Zomite in ah mai i pang ding, thaisan dingin ah khatvei a kiphawksak le a kizawn nuam hi hang cih hong gen nuam ing. In i theihsa dan mah in ah zong US gam sunga om Zomi khat, single khat ahih leh dollar 30 pan a tungsiah kipia ding a, innkuan khat ahih leh dollar 50 pan a tungsiah piak ding cih pen Zomi Innkuan USA Board le innpi Congress i thukimna kineihna tawh kizui in ah local ah zong hong kitangko nai, hong kidong nai lo zong om thei hi zongin ah hong kidongdong tam ding hi mah bangin ah a kuamah peuh in ah i minam a dingin ah i Zomi innpi a dingin ah hanciam ah i piakkhiat ding cih zong khatvei hong gen phapha nuam ing. Hih i piakkhiatnate pen mangthang lo ding a, ni khat ni ciangin ah i tu i tate nangawn in zong mate Zomi Innkuan a i mapannate pen thak damdam in ah hong na thei kik ding uh hi cih zong gen nuam ing. A diakin ah dollar single khat in 30 bek kipia thei cih bang hi lo in ah ei i ut zahzah, piakkhiat zawh zahzah kipia thei hi in ah innkuan khat ahi zongin ah, single khat ahi zongin ah dollar 100 pan a tungsiah a pia zo i om nak le pen innpi kawmsuan tungah i minte kiciamteh ding a, nidang ciangin ah i tu i tate hi ta leh Zomi Innkuan i mipih tisapihte in ah i nasepnate, i minam a ding, i Zomi Innkuan a ding i piakkhiatnate na mut tawntung ding uh hi cih zong i kiphawk thak dingin ah tua zong gen nuam ing. Tua ahih manin ah a sawt lo in ah innpi kilei ding hi ta ahih manin ah a kuamah peuh in ah i min i kihel zawh nadingin ah hanciam in ah ma pang khawm ding hi hang cih tua a thakin ah hong zawn phapha nuam ing. Tua bek tham lo in ah tuni in ah eite lakah thugenpi ding a i cial Atlanta Zomi Innkuan panin ah Pu Cin Sian mahmah zong nakpi takin lungdam hang maw. A hunte sit lo in ah i minam a ding, i gam le i lei a ding, Zomi Innkuan a dingin ah kipiakkhiatnate hangin zong ama tungah zong lungdamna ko phapha nuam hang. In ah local Zomi Innkuan panin ah sum hong kidong ding a, a kidong nai lo khawng i om le zong na makaite na dong leu cin makaite tungah email pan ahi zongin ah thu kizakna Zomi Innkuan Congress Viber group pan ahi zongin ah kitangko khin ahih mah bangin ah makaite in ah hong kaikhawm ding hi cih a thakin ah tua teng hong gen beh hi nuam ing. Lungdam ei leh. Lungdam mahmah ei, Board Chairman Pu. Tuni tak i thugen ding Pu Cin Sian hong welcome sak ahih manin ah le i piak ding sum zahte hi zongin i hanciam ding zah banah a tungsiah i hanciam siat dingin nakpi takin ah khatvei kiphawksak kik hang. In lungdam mahmah ngei. Tu in ah i ngaklah pen le i lawp mahmah Pu Cin Sian, Zomi Innkuan Atlanta President zong hi, tua ciang ah tangmi Zomi Innkuan USA zong ahi. Khutbetna tawh amah muak ziahziah ni, amah hun ci le lo nang zang ziahziah ding. Lungdam ngei Pu Sian. Ei le, lungdam mahmah ei, a zahtak huai. ZIUSA USA innpi vaisai thuneite hi ta leh mate kuamah ciat na vekpi tungah masa in ah lungdamna lianpi hong ko ing. Hih ci bangin ah Zomi innpi khat nei ding i cih tak ciangin na vaihawmnate uh, na hun, na thatangte uh le na naithate uh tuat ni ci leng tawmsan lo ding a mate. Ahi zongin ah hih panin ah en awng in ah sum a na pia ding i misate in ah tawmvei, pek khat pek nih a kidongte a piak ziau ding pen hih ci tuat leng a ngaihsut tawh piak ding hi a, ahi zongin ah no hi a makai madawkte mate, pute a zahtak huai siate in ah kum tampi nasepna mabante uh zong tu in ah a neu panin ah a gol ah hawmthawh i hih manin ah ci-in ah Pasian thupha hong pia in ah i minam pen picing to semsem man ah a zat cing zaw ding, a lian zaw deuh ci-in ah hih bangin ah geelna lianpi nei in ah hih bangin ah tangkonate nei ni ci-in ah nong zot tuak uh ciangin ah kei sangin ah pil zaw siam zaw le gen ding a kilawm tampi tak om hi napi in ah kei nong phawkkhak khelkhel man un ah a masa in ah lungdamna lianpi hong ko ing cih tua hong gen masa nuam ing ei. Nakpi takin ka lungdam ei. In ah bangbang ahi zongin ah tuni in ah hih laitak ah kong tangko ding uh ahih leh Zomi Innkuan USA sunga om Zomi Innkuan khempeuh in ah i mawhpuak ahihna thu masa in ah i gen nuam hi. Bang hang hiam cih leh Zomi khat i hih manin ah i minam i it nak le i minam makai madawkte i vaihawmnate pen nungzui siam in ah i panpih nak le tua i sepkhiat khat peuhpeuh pen, i phuhkhiat khat peuhpeuh pen i mualsuang hong hi pah ding a, tua madawk hong vaihawmte tektek in tu zawh kum nih kum thum ciang hong len nawn lo lai ding in ah khangthakte in hong lettoh ding, na lettoh ding uh na maban uh pen a limci mahmah lampi hong sialsak ahihna thu ken khatvei a thakin ah ka phawk thak a, ei naute kuamah te khangthakte mate, tu laitak a khangno sumzon hat nungak tangvalte hi ta leh mate, sum le pai a nei khangno tuailai tangval nungak, nungak tangvalte in ah hihte zongah mate mimal kha 30 cih pen a kantatna bek hi a, tua sangin ah tampipi a pia zo dingin ah kong muang mahmah hi. A hangin ah tu laitakin ah hiah madawkte i makaipite en leng amaute in pen no a ding lam hong sialsak hi in ah, hih lam hong sialsakna pen hoihtakin na nungzuih nak uh le pen midang a ding lo no mahmah mah in ah na zuih ding uh, mailam ah na puahtoh ding uh, na septoh ding uh ahih manin ah lawphuai mahmah hi ci-in ken a diakdiakin ah khangnote khatvei a thakin tha hong pia nuam ing. Inn mite ahih leh bel ahih leh den in ah gen mah bangin ah inn mi 50 pan a tungsia hi in ah single te 30 pan a tungsia ci ahih manin ah i kipiak zawh zahzah hi ding a, ei teng mah in thasan in ah khangluite in bang ci a le, nekhawm leng lim, puakhawm leng zang mate, semkhawm leng liau a cih bangin ah tuni in ah USA gam bup a om Zomi a kuamah ciat in ah state kim panin ah pek khat pek nih tua dan in ah makaite hong vaihawmna dungzui in ah pauan ciat leng hih gengen loh mailam ah a lian zaw semsem zong lei zo lai ding hi hang ci-in ah ken tha hong pia nuam le bang hiam hong tawsawn nuam lai ding. Nakpi takin lungdam huai mahmah hi. Mi tampi takin zong community a tuamtuam om kha ding hi. Hih bangin ah ei makai hoih mate, makai siam, mipil, Zomi sungah Pasian hong lapsangsak madawk siam i neih manin ah hihte a piang bek hi a, makai siam nei kei leng hihte zong a piang het lo ding ahih manin ah tuni in ah kuamah ciat USA gam a om Zomi u le nau kuamah ciat in ah i makaite vaihawmnate pen deihtakin a support a tha pia i hanciam dingin ah khatvei ken hih laitak panin ah tha hong pia nuam lai ing. Bang hiam cih leh amaute in ah den a ka gensa mah bangin a neih a lam zong su a nai a hunte khempeuh hun tampi tak pen line ah tua bek hi lo mate kum tampi hua i neih masak a kipan mate tun hih ci dan a laih toto hi in ah khasum zong a, ei Zomi Innkuan a kipia hi lo mate. In ah lungdam zong a ko bek hi lo. Khat veivei ciang na makai cih pen gensiat bek a ngai lai mate. Khelhna khat om le a kigensia bek hi a, ahi zong a hoihna lam pen siam taktak kei, thupi tak kei kici lo hi. Tua ahih manin ah ei mite pen bangmah hi zong ah mailam ah makaite pen nungzui siam peuh leng mailam ah ei tua khangthakte in ah no makai nong sep hun uh ah na nuai a ten zong hong zui siam pah ding ahih manin ah tu laitak a i madawk i makaipite hiah i pute mate, i siate i hong vaihawmnate pen a kuamah ciatciat in ah zui siam a mate, langpan het lo a mate tha pia tawsawn a i panpih ciat ding cih khatvei hong gen sawnsawn pha lai nuam ing. Tua mah bangin ah a munmun a om local panin ah mate hausa makaite in zong i omna ciat panin ah hih innpi neih nading hang pen bangci ding a, bangci leng innpi nei leng bang hangin ah hih nei huai hiam cih thu tong den in ah i makaipite, pupite in hong gen khin, den ciang na pu Gin zong tampi hong gen lai ding. Kei bang tampi tak tel siat lo ka hih manin hong gen siam lo ding ka hih manin ah ei hih innpi pen nei khin in ah hi leh Zomi innpi hong kici ta ding. Zomi innpi hong kicih takteh namdangte no Zomite om ko teh ci-in ah hong nak simmawh khe mahmah ahi ve mate. Tu dong mah zong mate hong kituan cil dedek. Ahi zongin ah en, ei pen a Zomi cih pen en tua i lak tawm hi zenzen lo in ah Hua khang tampi i pu i pa khang pana mate Zomi hi hang cia. Tua i pau zong mate eima mana i pu i pa in i Zo pau mah cia Zomi pau i zat toh ciatciat tu dong mah zang i mana, hih innpite khawng pen va lam inah, leikhin inah Zomi innpi va ci leng pen kua kua in a mi inah ong hi keite a ci phial zong inah ahi mah ve hua innpi ah Zomi innpi a kici ve hite minam khat hi mai lo hiam cia mate i tetti a thauhthah a khailong mahmah ding zong hi kankan lai manna hih a gil mahmah ding van gilte pen neih huai mahmah hi. Gentehna inah kei bang pen Zomi hing ka cih kankan hang inah ni khat ni ciang inah Topan ka hun a cin ciang ong la dingin kei Zomi ka hihna pen kei a personal pen a bei hi tai ve. Ahi a Zomi pen huih lakah ahi zong a bei ngei lo ding a om den ding. Ahi zong na hih i innpi pen cikmah bei ngei lo ding. Tua ahih manin ah tuni inah a tawntungah i minam i hihna i mualsuangpi a kip tawntung ding. Mite in danlam ciang i tu i tate nangawn in zong pawlkhat bangin a Zomi koi dan a koi ci hiam, i pupate ahi mai hiam. Tua ni takte hih innpi na nin aw Zomi innpi om mah ve. Ka pate ka pute ko ka khanggui uh ka minam uh Zomi ahi ve a cih theih nadingin ah hih innpi pen deihtakin a hanciam in ma pang ni cih thang pe nuam lai ing. Tua banin ah a banah khat kang gen nop lai ah Pasian thupha tawh ei Zomite pen Pasian in thupha hong pia na mate kha lamah zong biakpiakna lamah kihat in ah pawlpi zong kithat tek mahmah ahih manin ah zong lam khat panin ah zong tua i gam buaina vai in ah kai ciat ciangin ah mi zong mite sangin ah ei pen Pasian hong angvan tu deuh ci diam a mawtaw pawlpi biakna pawlpi bangin ah hih kipawlna tuamtuam bang hi a thautawi tuamtuamte bang kuamah support vet lo in ah hih bangah i din sitsetna pen zong mawtaw Pasian itna khat leh mate sia Pasian nasem siate hi ta leh pawlpi mite khempeuh tungah hih pen zahtakna kong pia zong thupi kong sa ngiat hi. Tua ahih manin ah i pen Pasian thu um in ah Pasian thu mah tawh a kalsuante hi mah bangin ah hih bangin ah gal le sa vai zawk khial se lo in ah i biakna tak mah tawh tangtakin pan thu ngetpih in ah i gam le i nam a ding a semte a ding thu i ngetnate hong tampi tak kilawhcing ahi banah tuni in ah hih pen galvai savai hi lo in ah i minam i kiciapteh nading USA leitang a Zomite in Zomi hi ung cihna pen i mi in ah kiva kigen leng i talkik a lai kisuang luai man min zong hi kei teng ci thei mai hi. Ahi zongin ah hih innpi pen lamlian leng tua hih ei pau ni khe campaign a kisam lo khempeuh pen Zomi i hihna mah tawh i innpi in tetti hong lak ding ahih manin ah a zahtak huai siate pawlpi upate makaite USA gambup a om pawlpi tuamtuamte in zong hih pen galvai savai lo manin ah i minam i hihna i minam i tepteh nading i mualsuangpi ding USA leitangah i tepteh nading ahih manin ah pawlpi tek zong panin ah mate hih pen thasan in ah pawlpite in ah pawlpi tek zong panin ah mate a lian theithei mate a gik theithei a gol theithei nong pauan nading uh cin zong mate hih a kei pastor ngiat in ah pawlpi USA gambup Zomi khempeuh i biakpiakna i kipawlkhopna pawlpi biakpiakna pawlpi khempeuh in mate a tawm a tam ci lo in ah nong pauan kimciat nading un zong khat vei laitak panin ah thang pe nuam lai ing. Dena ka gensa mah bangin ah inn mi hi taleng khangno hi taleng tua ciangin ah pawlpi a tuamtuam biakna pawlpi a tuamtuamte hi taleng kipawlkhawm in ah na i sep nak leh hih pen galdo nading hi lo galvai savai hi lo mi tawh kibuai nading hi lo mi thah nading zong hi het lo in ah i minam i hihna i identity a kip tawntung nadingin ah namdangte in hong musak nading le zan khawng ciangin ah i ta i tu i ta i khang sawnsawnte in ah i minam ahihna a na etteh a kip takah a na tel theih nadingin ah hih innpi pen khutkhawm ni lamkhawm ni mapangkhawm ni ci-in ah ken tua zah tawh hong zawn le thang pia le hong kun ngaungau ing cih tua teng gen ning ei. Nakpi takin ka lungdam ei. Lungdam lua, lungdam lua. Pu Gih, Pu Sian, Topa in ah hong semsem lai ta hen. Amen. Amen. In ah i sep i bawlkhop nading tampi le thapiakna i cian takang nei Pu Sian Topa in ah hong zat semsem sak hen la, amau khua makaipi sepna zong Topa in ah i gam i minam muibun tak hong makaihsak mailam ah zong makaihsak zel lai nadingin ah Topa nong ompihsak ngiat ta hen. Lungdam mahmah ei Pu Sian. Tu-in ah Pu Gin in update ahi zongin a gen nop bangbang mate, Pu Gin tung panin ah, board member Zomi Innkuan USA panin ah ngai ni in ah, den ciangin ah, board chairman pu in ah behlap nop a om leng behlap kik hen la. Pu Gin na sam masa hi phot ni ei, leuleu phot in ah. Lungdam ei ED pu, tuni i zahtak, ya, ZIUS chairman pu, Pu Lian Tuang ahi zongin, ya, ED pu le hih lai-ah innpi committee om thei teng, i Zomi Innpi vai live khah thei dingin hun pha khat Topa'n hong pia ahih manin ah i biak Pasian tungah lungdam ko masa hang. Tua le tuni-a hong in online pana tha hong pia hong in mimal khat ciat tungah i biak Pasian, gualzo Pasian, a vanglian Pasian ahihna tu le a tawntungin mimal khat ciat tungah hong tang den ta hen. Tuni Zomi Innpi vai i gengen sa mah bangin ah tua pen a thum veina i leina ding hi. A masate pen residential in ah sungtum pusuah mahmah zong kisuakta lo in ah, veng le pam in complain cih mah, lengla khat nei dih leng zong suak taktak in ah, nop takin kizang thei khol lo in ah tua i tuat nading ahih leh residential panin ah commercial hi in ah, a mun zong mun lai mahmah, a beisa in ah commercial a kizong hi napi in i sum ding i neih sang cin lo ahih manin ah tutung in ah hiah chairman te hiah building committee teng in ah bang le bang le a lem thei bangbang in ah diahdiah leng in ah hun kisot toto le ciang in ah upna tawh kalsuan ahih mah bangin ah ci in ah hong vaihawm tak ciang in ah tua hih ciang a kituah thei ding mun ah om thei manin ah hong gualzawhpih i Pasian le a vaihawm mimal khat ciat tungah i Topa Pasian thupha hong taksuah semsem ta hen cih thupha pai nuam hang. In ah tuni in ah hih Zomi Innpi pen neih ding bang hangin thupi hiam cih leh tuni ciangciang i neih masa lian sangin ah a nih vei i neih kikna pen bangah lengla hong lengkhawl ci mai ni in ah hiah university sangpipi pan ah research bawl nuam mi 30, 40 cih bang pen nga vei guk vei bang hong lengkhawl hong hawh uh in ah i geina ahi zongin i minam vai ahi zongin i gamlimte ahi zongin ah dotcianna hong nei zel uh hi. Tua mah bangin zong tu in ah hih lai mun ah khualai zang ah om hi leng Zomi vai, Zomi thu a kan nuam, a thei nuam, a tel nuamte hiah khuanawl pekpek ah hong kan vangvangte pen nawh le zet, man le zet hong tung zaw ding a, i Zomi i hihna pen leitung zelhak het lo ding hi cih tua zong lametna nei hang. Tua ahih manin ah a beisa a mapangsa teng khempeuh hih lai pan ah zahtakna pia leh i biak Pasian thupha hong pia hen la tua i panmun lakthak kikna ahi commercial a dingin ah hanciam lai in ah hong kigensa mah bangin ah mapang khawm lai leng cih pen hih lai pan a thakin tha kipia nuam hang. Tua mah bangin a beisa in ah i innpi ah bang teng kinei hiam cih leh i lei masak lai in ah 2018 kum a i lei ahi mah bangin tua lai-a ED sem ahi Pu Sawm Lian in ah i geina van honpi tak khat aman na kaikhawm manin ah innpi sungah kikoih hi. Tua kawmkal panin ah 1980, 82 kum Sialtang tui Tedim ah Mawlang pai hi Mangkangte engineering Pu Marin Saw in ah Kawlgam ah om lai-a letsong ah a ngah van honpi tak khat mah Pu Khup Khan Thang tungtawn in ah hong pia in ah Pu Khup Khan Thang kul ah in ah Zomi Innpi ah hong puak ngiat ahih manin Pu Khup Khan Thangte tawh zong lungdam thu i ko a, Zomi Innpi ah i Zomi van, i van gil neih hong kibehlap hi cih zong hih lai pan a thakin a tangko nuam hang. Tua bek tham loin i geina van ah a muhak mahmah ta ahi zam. Khangluite in thu a gen ciangin ah zam le khuang mah na ci tangtang in ah sikkang dol cial mah cin, kamah na pat mah bang un ah, khuang pen tampi kinei a, zam muhak mahmah kawmkal lakah zam pen hiah Phaiza panin ah Pu Tun Sian Thang in ah Zomi Innpi a dingin ah hong pia ek ahih manin ah Pu Tun Sian Thang tungah zong hi tak pan a lungdam a thakin a ko pha suak hang. Tua ciangin ah innpi a i zat tangzang dingin ah a kisam bangbang a zat ding ci-in ah Pu Kham Do Lian in ah TV le mat 12 a gol, tua zong hong piakhia ahih manin ah Zomi Innpi a dingin ah i van gil nei, tua bang tengin hong piakhia om hi cih leh Kawlgam panin ah Sia Zam Bawite, sia a dangdang pai tengin zong i Kawlgam sum 5000 lai, 500 lai, 10000 lai cih dongin ah innpi a et theih dingin ah tua bang hong kipia tek ahih manin ah tuni in ah innpi a dingin ah a piakhia nuam mimal a kuamah khempeuh kua ai tuam hi lo a, nang a, ei a, i vekpi a Zomi bup a ahih manin mailam ah i tu i ta khang a dingin ah saupi khualna tawh piakkhiatna ah thanem het, thadah het lo in ah piakhia tek ni cih hih lai panin ah a thakin ah hong tangko le hong genkhia le huhna hong gen suak ing, ka lungdam, tua teng gen ning. Lungdam mahmah ei, Pu Gin. Innpi a koih ding van hong piate ahi zongin, hong pia khinte, hong pia lai dingte lungdam in. Chairman pu in ah lungdam koh ding ahi zongin ah, phawk thak kik ding ahi zongin ah, kam khat kam nih hong behlap hen o. Lungdam ei, i di pu. I behlap ding lungdam kohna ahih leh bel, dena ka pulak nai lo khat ahi. Pawlpi a tamzaw ah kikhak in ah, huhna zong kingen in ah, pawlpi ah zong kikhak ding, kitung nai lo zong pawlkhat om ding. Tua bek tham lo in ah, pawlpi min tawh hong huhna hong pia zong honkhat om khin ahih manin ah hong piasate tungah zong lungdamna thu hong pulak phapha nuam ing. In ah tua lai tungah zong tampi tak hong ki-at in cin, pawlpi min tawh ahi zongin ah, kipawlna min tawh, khua pawl, khua kipawlna min tawh ahi zongin ah, a pia nuam peuhpeuh kipia thei a. Dollar 1000 pan a tungsiah i piak nak le pen lungdam lahna in zong kawmsuan khat zong kipia ding a, tua khit ciangin ah Zomi Innpi ah zong i hong piakhiate kipawlna ahi zongin pawlpite mi min zong a mang lo dingin ah kiciamteh ding hi cih zong tua zong hong behlap nuam ing ei. Lungdam ei le i di pu, tua teng hi ci ei le behlap ding. Lungdam ei Chairman pu. Dena, tuni tak a i thugenpi in ah a gen mah bangin, innpi i neih ciangin ah mite in ah Zomi i lam gei ah Tulsa khualai zang 71st Street hi in ah Zosai pan a kinai mahmah khat, ansai, Zomi ansai pan zong kinai, tua ciangin ah Zomite i zumkahna, Zomite i vaksuk vaktohna khualai pan a kinai mahmah hi in ah, meeting tuamtuam ahi zongin neih theih nading mun tua san a kizong hi in ah, tu tung in ah commercial ah inn a kizuak khat hong om kha zenzen in ah, tua hamphatna kimawh in ah a kihanciam ahi hi. Nidang pek in ah zong a kizong zong dena, innpi manager Pu Gin in ah a gen mah banga a kizong zong hi mah leh a lem ding om het lo in ah, tu tung hong senpi hong lem lian ahih manin ah tua kimawh in ah kihanciam sawm tep ta hi. Tua manin ah i vekpi in ah Zomi bup a dingin ah kihanciam ding a hoih mahmah mun a kingah sawm ahi hi cih tua ciangin ah, dena i thugenpi gen mah bangin ah mite in, ei, hih san a Zomite innpi om hi lo maw ci dingin lam gei ah signboard na kisuang lihliah ding. Tua ciangin ah gate, kelkong, sik tawh a kibawl kelkong a na om sitset dingin a gei ah tui a na kikap seuseu dingin a tui huih siang, tui vot a kikap seuseu ding. A gei ah hiah, a man a i muh mah bangin ah a gei ah singkungte po sitset in ah, pak, a pak hun ciangin ah pak sitset in, tua ciangin ah a gei ah, a inn nung lam a pai phei khiankhian hi lehang, pak a kisuan sisel, a gual a tang taka kisuan pak hi in ah, a sungah inn nei tuamtuam om in ah, meeting tut nading, tua ciangin ah nek le dawn bawl nading, niangtui dawn nading ci ahi zongin ah, genvai zumpi ding ahi zongin, Zomi Innkuan makaite chairman, ED te, tua ciangin ah sum treasurer te tut theih nading zum ahi zongin, tua ciangin ah innpi manager pu i a kisam banga na a sep theih nading zum ding cih dan ahi zongin ah tua bangte om thei ding ahih manin, tua hamphatna hih hun lem a kingah khak lian manin, tua pen i vekpi in ah lamkhawm tek ni. Tua ahih manin ah i hun ciam hong cingto hanhan ding ahih manin ah, nawhsa in ah hanciam khawm tek ding hi hang. Nakpi in ah angtang ding hi hang. Ei khang mah hi lo in mai khang, khangthakte ading, khangsawnte ading, Zomite adingin ah a kizang suaksuak thei ding zum hi ding hi cih tua behlap ning ei. Tua lo, media pu nang behlap nop om diam? Keimah in cei. Lungdam ei. A dang, Pu Sian nang na behlap pak nop om lai diam? Om nawn kei sia, kicing ei. Lungdam lua ei. Tuni takin ah hanthotna a lawphuai dan le a angtanhuai dan kicing taka hong gensak Pu Cin Sian khatvei lungdam kohna in ah khut beng leuleu ni in ah, tua zawh ciangin ah hun zawh lungdam kohna tuni tak innpi lamkhawm tangkona hun zawhna hong neihsak dingin ah Pu Suan Gin, board member Zomi Innkuan USA, amah a cial hi ni ei le. Pu Gin, lungdam ei. Lungdam ko ni le. A siangtho vanglian kote biak ka Pa ka Pasian, nong itna nong hehpihnate kicingin Pa, na tate leitungah mun tuamtuam ah Pa ka om uh a, himah taleh ka om omna uh ah Pa, minam khat, unau khat, sanggam khat ka hihnate uh khahsuah loin tuni-in ah minam a dingin Pa, belhcing ding, muancing ding inn le lote a kipan ngam le neihte zongin ka vaihawm laitakun, ka vaihawmnate uh Pa nangman nong thukimpih a, tuni ciang dong ka masuan ka mavante uh nong gualzawhpih na sate hangin lungdam ko le ka neih lai masuan khempeuh nangmah gualzo vanglian lamdang thulak kumpipa na hihna tawh Pa aw, nangman nong mapi nong makaih ding den na khut kuang muanhuai sungah na hehpihna ngen kik ing. Pa aw, hih innpi tawh Pa kisai in ah a beisa sum le pai tawh Pa minam le ngam a dingin ah a piakhia na tate mimal khat ciat thupha hong piaksak inla, tu-in hih commercial, residential panin commercial ka kituahna uh ah hong pia lai ding mite khempeuh zong nangmah in a henhen a tahtah a zah 10, a zah 20, a zah 100 dongin nangman thupha tawh hong phungvuh kiksak ta in. Pa aw, ko i vaihawmnate ki-it kilemna, nangmah itna Pasian na hih mah bangin itna tawh thu a vaihawm ka vaihawmnate khempeuh nangma makaihna hong suangsak le na deihna bang vaihawm a hih nadingin nangmah in ah Pa aw, a gualzo a vanglian lamdang thulak kumpipa na hihna tawh ka neih lai hun vai khempeuh hong gualzawhpih in ci-in na hehpihna ngenin na khut kuang muanhuai sungah hih hun nong gualzawhpihna lungdam ko le mailam khempeuh na khut khiciang sungah ngap kik zo nung ta ka Pasian aw. Amen. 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 Lungdam mahmah ei, Pu Sian. Lungdam lua ei, lungdam lua ei. Kei nong cial khak zenzen uh nuam peuhmah ing ei. Lungdam mahmah ei, Chairman Pu i zong. Ei, ko angtang zong ei. Ei, nuam mahmah ei. Thu ngen ei. Khangluiten a zu